Baba sana bir şey diyeceğim. Ne oldu yine? Ne yaptın? Arabanın bujilerini mi yaktın lan yine? Söyle bakalım. Ne? Tamponu mu sürttün? Dedim ben sana o dar otoparka girme diye. Yok baba, araba sağlam. Baba ben ne gevelip duruyorsun oğlum? B12 mi düştü? Çinko demir eksikliğin falan olmasın? Ya baba B12 ile ne alakası var Allah aşkına? Baba sanırım benim kadınlara karşı pek iştahım yok. Nasıl yani? Nasıl yani? Canın çiğ köfte değil de Adana dürüm çekiyor gibi bir şey mi bu? Ne çiğ köftesi dürümü baba ya? Baba bak şimdi baba, diyelim ki bir fabrika var. Bu fabrika yıllardır hep A tipi fiş üretiyor. Ama bir gün banttan C tipi fiş çıkıyor. Yani A prizine de girmeyen, B prizine de uymayan bambaşka bir şarj kablosu. Anlatabiliyor muyum? Oğlum sen yine Çin malı kulaklık mı aldın ya? Kaç kere dedim şu çakma ürünleri söylemeyin eve diye. Baba kulaklık değil, ben kabloyum. Ben kabloyum. Yani benim yazılımım farklı yüklenmiş baba. Benim sistemim karşı taraftaki A tipi sokete basmıyor. Benim sinyal B tipi vericiye gidiyor. Nurten kız bu oğlan ne diyor? Ne diyor? Ne diyor bey? Evdeki Wi-Fi mi bozuldu yine? Anne Wi-Fi değil. Bak baba, daha açık konuşacağım. Hani ben futbol oynuyorum ya. Hani siz de bizim oğlan futbolu çok seviyor. Çok iyi topçu diye ağzınızın suları aka aka konu komşuya öve öve anlatıyorsunuz ya. Bak baba. Baba işte ben o golleri soyunma kabinine hayal ederek atıyorum. Sahaya çıkarkenki motivasyonum bizim takımın soyunma odası. Oğlum yani... Yani futbola dair tüm ilgim, arzum bu. Nurten kız katil etti seninle olan beni. Bey yoksa Naciye Hanım'ın oğlu gillerde mi kalmış bu çocuk dün gece yine? Naciye karısı da anlatıp duruyor ikide bir. Senin oğlanla benim oğlan çok iyi kankalar. Hep sarmaş dolaş maşallah, odadan çıkmıyorlar. Ne olmuş hanım? Duymadım bey, soyunma odası. Bizimki FETÖ'cü olmuş. Hakemleri satmış, şike yapmış. Karşı takımın soyunma odası diyor, şike yaptık diyor. Oğlum seni kim maça soktu, kim talimat verdi? Ebe çocuğum. Ya anne baba ne şikesi ya? Ben diyorum ki ben kadınlardan hoşlanmıyorum. Gayım ben, gay. Yes, I'm gay. Gayım ben, gay. Gay. Ulan dallama, ulan veledi zina. Bende bir şey oldu sandım. Polisi arayacaktım ya az daha. Kendi oğlumu FETÖ'cü diye şikayet edecektim. Gayım ben, gay. Nasıl yani baba, kısmadın mı? Nurten senin bu oğlan ne diyor, duydun mu kız? Ben gayim diyor. Üstüme iyilik sağlık. Ne zaman oldun oğlum? Dün akşam Sami yerken löp bir şeyin yoktu. Nurten tansiyonu yükseliyor. Yap oradan bir orta şekerli kahve. Bey, şimdi bizim oğlan evlenince gelin tarafı kim olacak? Hani çeyiz sandığını biz mi alacağız? Karşı taraf mı? Nurten sus priz çalışmıyor. Allah'ını seversen bir de sen çalıştın mı bayramdan bayrama işleyen kafama? Bayanlar, baylar, gençler ve daima genç kalanlar. İspanya ile aramız şu aralar sıkı fıkıyken Boğalar Dünya Kupası şampiyonu olup İspanya'nın dünyayı kasıp kavuran gay dizisi Elite'in başrol oyuncuları Marmaris'te LGBTQ bayrağını tatil modunda oryantalist Mardin şarkılarıyla dalgalandırıp dururken LGBTQ karşıtı yasa tasarısı hükümetimizce yeni anayasa taslağından çıkarılmışken gay kruvaziyer tatil gemisi de İstanbul'da son anda direkten dönmüş ve Haziran Onuraya kutlamaları bir kez daha polisin biber gazlı, tazikli sulu, renkli karnavalına dönüşmüşken Türkiye'de gay olmak dosyasını açmanın tam zamanı. Çayınızı kahvenizi kaptıysanız bodoslama dalıyoruz memleket simülasyonuna. Elite'in Las Angeles kolej ceketi. Türkiye'de gay olmak, Tofaş Şahin'in içine Tesla motoru takmak gibidir. Dışarıdan bakınca herkes seni düz vites 1.6 motor Şahin sanar. Ama içinde o kadar farklı algoritmik bir yazılım dönüyor ki yanlışlıkla gaza basıp kalkış yapsan arkandan vay be ulan ne kasaymış diye apışıp kalır. Türkiye'de gay olmak, vejeteryan olup Adana kebapçısında işe başlamak gibidir. Etrafında buram soğanlı, isotlu, ocakbaşı, racon, duman, erkeklik muhabbeti döner. Soğanın kokusunu unutup testosteron kokusuyla kafayı bulursun. Kardeşim soğanın cücüğünü bol atın da Mr. Zafer'in sosyolojik analizine meze olsun.
Türkiye'de gay olmak Apple ekosistemine Android şarj kablosu takmak gibidir. Toplum seni sürekli o standart prize sokmaya çalışır. Evlilik ne zaman? Teyzenin çok güzel bir kızı var. Çocuğa ne isim koyacaksın? Abla port uymuyor port. Zorlama gırlak zorlama. Türkiye'de gay karşıtı olmak, cinselliği üreme merkezi görmektir kankam. LGBT bireyleri üreyemediğine göre o zaman gelin bunu genel geçer ahlakın, teamüllerin dışında tutalım. Görmezden gelelim mantığıdır. Yani Türkiye'de gay karşıtı olmak aslında gay karşıtı olmak değildir. Çünkü Türkiye son derece gay dostu bir ülkedir. Sadece biyoloji ve iktisat yasalarını tersinden okumaktır. Bu yüzden eşcinselliğin bir tür iletken, bulaşıcı olduğu varsayılır. Onu görünmez kılmak için eşcinselliği tanımlayan her şeye karşı bir propaganda etiketi yapıştırılır. Oysa cinselliğin, cinsel kimliklerin, cinsel yönelimlerin propagandası olmaz. Siyasetin propagandası olur. Onu öylece yaşamaktan başka hiçbir şansınız yoktur. Ne değiştirebilirsin ne de bulaştırabilirsin. Eğer öyle olsaydı heteroseksüel propagandaya her an, her saniye bu kadar devasa ölçeklerde bu kadar yoğun maruz kalan LGBTQ bireyleri çoktan heteroseksüelliğe özenip karşı cinsiyete yönelmişlerdi. Yani bir heteroseksüel, bir hetero asla gay ve lezbiyen, bir gay ve lezbiyen de asla bir hetero olamaz. Biseksüeller hariç. Bunların maşallahı var her tarafa. Allah ne verdiyse. Bu arada heteronun ne olduğunu bilmeyenler için karşı cinse ilgi duymaktır. Yani kadınsan erkeğe, erkeksen de kadına. Türkiye'de gay karşıtı olmak eski Hristiyanların Afrika'ya ilk sömürgeleştirdiklerinde onlara ilk iş misyoner pozisyonunu öğreten üreme merkezi ataerkil cinselliği gibidir. Yerli kabilelerde kadın erkek ayrımcılığı ve gay hetero farkı yoktu. Herkes birdi, eşitti. Cinselliği üremekten ibaret sanan ilk Hristiyanlar erkeğin kadından üstün olduğu anlayışını yaymak için elin garibanlarına misyoner pozisyonunu öğrettiler. İyi ama kardeş cinsellik dediğin şey sonsuz bir zevk, haz ve oyun alanı. Yani öyle dümdüz altlı üstlü gir çık tohumla sonra da doğur. Pek zevki çıkmıyor ya. Hem sonra doğur çoğal nereye kadar bir anacı? 2 dakikalık zevk için. Eşcinsellik dünya nüfusunu kontrol altında tutmak, gıda nüfus oranını dengede tutmak için doğanın bir varoluş yasasıdır bilim ve iktisat dünyasına göre. Herkesin hetero olduğu, insanların durmadan ürediği bir dünyada o yaşanacak olan kıtlığın ve savaşların boyutunu, devasa boyutunu, sonuçlarını düşünebiliyor musunuz? Belki de eşcinseller olmasaydı dünya nüfusu, popülasyonu çoktan yok olmuştu. Tıpkı Kambriyen patlaması gibi. Dinozorların yok olduğu gibi boğalarımız ve horozlarımız da yok olabilirdi. Düşünsenize cinselliğin üreme merkezi değil de sadece tek cinsiyetten, kadın cinsiyet üzerinden döndüğünü. Ulan ne goygoylar döndürürdüm ben de var ya. Bize her yer stand-up comedy. Kankalar sadece insan popülasyonu da değil. Dünyada, yeryüzünde hayvanlar aleminden bitkilere cinselliğin sanılandan çok daha yaygın olduğu, binlerce deney ve gözlemle, genetik ve biyolojik araştırmalarla binlerce kez kanıtlanmış. O ilk Hristiyanlar artık yok. Papa bile bugün çıkıp geçmişte kilisenin eşcinsellere karşı yürüttüğü cadı avından dolayı Hristiyanlık adına dünyadan özür diledi. Aynı şekilde Almanya'da Nazi döneminde yaşanan gay holokostu için tüm dünyadan özür diledi modern Almanya. Okyanus ötesinde Amerika'da ise durum biraz farklı. Batı Avrupa ve Tayland gibi Asya ülkeleriyle birlikte Amerika LGBTQ bireyleri için kendi metropollerinde dünyanın en özgürlükçü ülkelerinden biri. Fakat biraz kırsal eyaletli, sarı kafanın seçmenlerinin olduğu yerler bugün Trump'la güçlenen evangelizm tarikatının da güçlü olduğu yerler. Evangelistlerin güçlü olduğu kırsal bölgelerde göçmen ve kürtaj karşıtlığıyla beraber gay karşıtlığı, LGBTQ karşıtlığı da yoğun propagandalarla devam ediyor. Yani boşuna küçük Amerika demiyorlar bizi. Orada da bize benzer durumlar var. Gelelim sola. Türkiye'de gay olmak, siyaseti cinsel bir kimlik sanmaktır. Suç delili olarak sayıyorsunuz. Gaylik çölde bir vahayken, Herhangi bir yürüyüşte bunu açtığınız zaman herkesten önce sizi gözaltına alıyorlar. bu biricikliğin, ayrıcalıklığın tadını çıkarmak dururken, Bu düne kadar suç değildi de bugün mü suç diye hatırlatmak istiyor. bıkmadan, usanmadan gaz job yiyip politik devrimin peşinden koşmaktır. O ne politik hırs. Ya bir rahatla. Sen gaysın gay, kendine gel. Beylik böyle bir şey değil. Git vücut yap, dans et, eğlen, partile. Elin
elinden tutan mı var? Sonraki bölümlerden birinde de bu kez eşcinselliğin siyasete alet edilmesini, bu konuda İslamcıların Atatürk'ü, ulusalcıların da Osmanlı'yı neden suçladıklarını, kimin haklı olup olmadığını konuşacağız. Eğer hoşunuza gittiyse bu video, bunu Türkiye'de başörtülü olmak, Kürt olmak, mini etekli olmak, ateist olmak, lezbiyen olmak, biseksüel olmak, yani Türkiye'de şu olmak, bu olmak gibi bir seri haline getirebiliriz. Beğeni, paylaşım ve yorumlarınız bu konuda bana devam mı, tamam mı fikrini verecektir. Bitirmeden asıl bomba soru. Sizce Türkiye'de gay evlilik olmalı mı? Yorumlarda buluşalım. Bir kez bile giymedim ama şimdi giyiyoruz.